Очамчыратәи акультуратә хан аҟны ахәыҷтәы акәашаратә ансамбль «Абжьыуаа» еиҿкаауижьҭеи рацәак ҵуам, аха акәашацәа қәыԥшцәа реихьӡарақәа маҷым. Ааигәа дара ирылшеит ҳареспубликаҿы имҩаԥысуаз акәашаратә фестиваль аҟны аԥхьахә агара. Уи иабзоуроуп Санкт-Петербургтәи афестиваль ахь ааԥхьара зроузгьы. Абас ахәыҷқәа ааизганы аформа ҿыцқәа рзаҳҵахит, аџьабаа ӷәӷәа рыдаҳбалеит. Ара Вианор Логәуа Ҷыҷыкәа-иԥа доуп, убригь дсыцхрааны, Џьон Ҵәыџь ҳәа абас ҳазегь ҳаибацхырааны, аџьабаа баны ахәыҷқәа џьара икылаҳгеит, џьара акы рбар ҳҭахуп, џьара ак раҳарц, ахәыҷқәа рзоуп ҳазегь аџьабаа заҳбо. Ҳәарада, ахәыҷтәы ансамбль Санкт-Петербургҟа рцара харџь маҷымкәа иаҭахуп. Уи ахаҵгылара арҭеит араион анапхгара. Араион ахада Хьырӡ Ҷапуа акәашацәа қәыԥшцәа дрыдныҳәало ақәҿиарақәа рзеиӷьеишьеит. Иазгәеиҭеит ас еиԥш иҟоу аусқәа араион анапхгара рганахьала аԥхьаҟагьы ахаҵгылара шроуа. Аизыӡырҩра ҟаҵаны, аԥхьахә шәыманы шәхынҳәыртә еиԥш, убри аҩыза ҳазегьы-зегь ҳзыргәырӷьо, ажәабжь шәаҳаат, шәҭаацәа шәыргәырӷьаат, Аԥсны шәыргәырӷьаат, мҩамш шәықәлаат! Акәашацәа қәыԥшцәа ракәзар, агәрагара рымоуп жәларбжьаратәи афестиваль аҟны аԥхьахә ҭыԥ шааныркыло азы. Ҳара Гагра иаҳгеит актәи аҭыԥ, уи ҳара даараӡа ҳаигәырӷьеит. Уажәы ҳара ҳцоит Санкт-Петербург, уаҵәҟьа ҳаргьы ҳақәгәыӷуеит актәи аҭыԥ агара. Санкт-Петербургҟа амҩа иқәлаанӡа ансамбль «Абжьыуаа» акәашацәеи араион анапхгареи гәаларшәагатә фотосахьа еицҭырхит. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.